Classe, vous avez le partage. Oui, madame. Donc, oui, لحقنا la droite de régression. واش قالوا لنا هنايا calculer le coefficient de corrélation. خلاص بنا 0,98. Donner le coefficient de détermination, c'est R2. Que peut-on dire? C'est-à-dire تحكم هذاك 0,98 au carré. Que peut-on conclure? On conclut qu'il y a une forte corrélation entre X et Y. Donner les équations des deux droites de régression. واش معناتها؟ معناتها tu expliques X en fonction de Y et tu expliques Y en fonction de X. Les deux droites de régression. Je m'attends une droite de régression, c'est que tu trouves la droite de la forme AX plus B, où tu vas expliquer X en fonction de Y, Y en fonction de X. Donc, la droite de régression. Madame, on peut déduire la deuxième, par exemple, dire Y en fonction de X. Après, directement, on déduit X en fonction de Y. La première. Pardon? J'ai pas fait. D'accord. Madame, on déduit Y en fonction de X. Comme on utilise les deux, avec les deux, c'est-à-dire X en fonction de Y, est-ce qu'on peut déduire directement la première équation? Là. Il faut que tu cherches directement. Quand tu représentes graphiquement, donc nous les comme je les quand tu vas, tu représentes les deux droites en même temps. Quand tu cherches à expliquer X en fonction de Y, X c'est quoi X? X c'est la vitesse. X non, c'est la distance. Y c'est la vitesse. Pardon, X c'est la vitesse, Y c'est la distance. Donc automatiquement, la vitesse, c'est la distance de freinage normalement qui est expliquée par X. Logiquement. C'est-à-dire à partir de combien de mètres je vais commencer à utiliser les freins. Ça, c'est la vitesse. Donc normalement, réellement, tu expliques la distance ou trouver la droite de régression qui explique la distance en fonction de la vitesse. Ça ولا ماشي صح؟ Oui. هنا منها لي سوق ما بالك انا جو كوندوي بصح ما جو trouve les choses هكذا انا نقول بليك plus la vitesse تكون كبيره هكذا plus انايا je commence à la distance oui صح كاينه منها normalement c'est comme ça mais هو في l'exercice معليش هو قال لي donner les équations des deux droites de régression donc انايا je vais pas déduire la deuxième par rapport à la première non je vais calculer كل وحده وحدها فهم D'accord. كل وحده وحدها دونك كل وحده وحدها هاي ليك لي فورمول ها مليك نبدا لكم بالوحده سي دي فورمول سي سامبل ا retenir والله سي ان موديول لو بلو فاسيل بالك كاع يكفي شاكو تقراو واش بارابور او بروغرام اللي درناه لكم انا قريت بروميير سيمستر تيليكومونيكاسيون سيتي با اوسي فاسيل كو سا ما دارولهمش كاع لي ستاتستيك ديسكريبتيف كاع كو دي بروبا حقنا معاهم لي بروبا حتى دي شابيتر دي بروبا les lois usuelles ou gars continue discret donc ils ont eu des notes catastrophiques mais vous avez de la chance de faire le statistique descriptive donc vous profitez c'est des formules simples à fort قد 3 ايام ولا وانت تخدم في الموديول خلاص تجيب فيه bien très bien كاع ان شاء الله هكذا donc انايا qu'est-ce que j'ai besoin d'expliquer donc à y en fonction de x donc s'il vous plaît pas de هذوك على بالي c'est les jumeaux هكذا donc هنايا y en fonction de x هنايا كيفاش حتى حسبناها هذه 1,44,5x moins 45,5 donc on a calculé le a هذا واش يكون c'est la covariance divisée par la variance de x علاش variance de x parce que j'explique y en fonction de x donc هنايا normalement نكتب لكم a x plus b مازال ما على باليش ما نعرفهمش بصح après avoir calculé je trouve هاد les résultats le b واش يكون le b هو y bar moins ax bar toujours parce que c'est x هو la variable explicative و y هي la variable à expliquer مفهوم
دونك هذوما لي فورمول. شوفوا لتحت كي نروح لتحت، شوفوا كي نروحوا لتحت تشوفوا لا ديفيرونس دي فورمول. شوف هنايا باسكو سي اكس كو جو فو expliquer par y، donc la covariance تتقسم على la variance de y. صدق اللي راهي هي explicative، اللي راهي هي نكتبوها، صدق x c'est x qui a expliqué و y هي explicative، هي اللي حابه نكتب انا x en fonction de y، donc تقسم لي الفا تاعي sur la variance de y، la covariance تقسم على la variance de y. et le bêta واش يكون c'est x bar moins واش صبت هنايا 0.66 y بار، هو اللي مدلي 32.96. سي بون، هادو لي فورمول تلقاوهم في الكور تاعكم، وراهم هنا ديجا هاولي. اسكو سي بون بور لو كالكول؟ سي دي كالكول هكذا، سي دي كالكول. دونك تحكموا لا كوفاريونس اللي كنا صبناها 0.98 ماشي 0.98 ار هي اللي 0.98 لقيناها 1206، هي نقسموها على لا فاريونس. الا كنت نحب نكسبليكي y en fonction de x نقسم على لا فاريونس دو x، ولا حبيت نكسبليكي x en fonction de y نقسم على لا فاريونس دو y. وهذاك لا كونستانت اللي تبقى سي لا سوستراكسيون. نرجع هذه برك منا، نرجع a سي دونك لو b سي y بار موان a x بار، دونك هكذا y بار موان a x بار تعطيني لو b اللي هو بيان سور جا منا، مفهوم؟ ومن بعد كاسكونا قالوا لنا سي اكس ايكال 130 معناتها اذا كانت واش قلنا شكون هي الاولانيه؟ الاولانيه هي لا فيتاس ولا لا فيتاس. راكم تشوفوا دونك مدونا لا فيتاس باسكو جينيرالمون j'explique la vitesse en fonction pardon je هنا x هي لا فيتاس. دونك هما واش عطاونا؟ عطاونا 130. si x égale à 130 ça veut dire وين نروح لهاد لا فورمول باسكو x معروفه هي اللي 130 ونرمبلاسي فيها ندير 130 fois 145 moins 45,5 هكذا ونصيب 140 متر. معناتها كي نكون سي فري لوجيكمون كيما كنت نقول لكم كي نكون avec une vitesse de 130 اسكو عندي انا في طابلو 130 ما عنديش في طابلو 130 يحبسوا حتى ل 120. donc c'est ça à quoi sert la prédiction هادية. c'est pour une valeur qui n'est pas sur le tableau, je veux prédire, donc je veux trouver un modèle هكذا un modèle اللي هي une régression اللي هي une droite de régression de la forme ax plus b هكذا. et je vais remplacer mon x par sa valeur اللي هي 130 pour prédire la valeur de y, donc pour prédire la distance. معناتها إذا كان واحد par exemple il roule avec 130 km/h لازم نقول له لازم دير حسابك باللي avant l'obstacle تاعك هذاك اللي راك ب 143 متر لازم تبدا تفريني. فهم؟ وكاينه une autre façon ثانيك de prédire هاد لا فالور. تحكموا لا droite de régression ترسموها، دونك هاي اللي ترسموا هذه y en fonction de x. ترسم y en fonction de x معناتها تمد des valeurs de i pour x et tu déduis pour y. وهنايا ننصحكم مدوا لي فالور تاع x اللي عندكم في الطابلو باسكو ايماجيني تمد من عندك، لو كان تمد من عندك نتايا 0 وال1 وال2 انت على بالك باللي لي فالور تاعك تاع الطابلو تاعك ما يبداوش من 0 وال1 يبداو من 30. راكم معايا؟ راكم فاهمين؟ صافي لوجيكمون باش انا نطيح في دي فالور اللي يكونوا نقدر نحسبهم صافي في لي زلاكس دي زابسيس. ما نعاودش انايا من دار وجديد نعاود هذاك واش يعيطوا له السلم ليشال، باش ما نعاودش ليشال. فهمتوني؟ وي نو؟ اسكو فوز افي كومبري واش راني نقول؟ هكذا باش ما نعاودش انا ليشال نروح انايا نخدم بهاد اللي عندي في الطابلو. انايا نمد كالكو فالور، نمد pour 30 نمد pour 60 pour 90 et je déduis la valeur de y ماشي من الطابلو bien sûr, la valeur de y اللي je vais déduire انايا من la droite de régression parce que c'est une valeur prédite. c'est-à-dire من هاديه نرمبلاسي x par 30
par 60 par 90 هكذا واش ندير نروح je conclue la valeur de y ونرسم la droite تاعي كي نرسم la droite تاعي خلاص انا رسمتها je peux déduire هاد la valeur تاعي x égale à 130 نجي la droite تاعي نجي نروح pour x égale à 130 ونشوف quelle est la valeur qui lui correspond هاي ليك سي جات à peu près صح 143 même يجيكم 142 معليش نتوما راكم ديروا فيها graphiquement فهم اذا كانت كيما هنا لو غراف كيكون بالبوبي مليمتري تو سا راح تعطيكم لا فالور اكزاكت كيما عطات لكم كون فو رومبلاسي بار لا دروات فهم وي ولا Oui. les autres Oui, madame. عندي برك une autre remarque s'il vous plaît برك je vais vous retenir juste pour 5 minutes de plus là pour vous hein. Une remarque هنايا دوكا رانا on a imaginons قالوا لكم vous tracez les deux je sais pas لا درتوها في الكور درتوها في الكور vous avez tracé deux droites في تي دي ما درناهاش على بالي اسكو كاينه في الكور Non, on n'a pas fait. commencer à réviser On n'a pas fait de révision, madame. On a détaillé les deux droites, on ne les a pas encore faites. est-ce que vous voulez que je vous explique يكون عندكم Oui, madame. donc il a قالوا لكم vous représentez graphiquement les deux droites هكذا عندكم هذه 1 45x moins 45,5 وهذه x égale à 0,66 y plus 32,96 واش ديروا y vous allez la normale vous donnez une valeur qui m'a قلت لكم pour x 30 60 90 كيما حبيتوا et vous déduire les valeurs de y ديروهم dans un tableau بعد واش تروحوا ديروا خرجوا منا y في deuxième droite خرجوا منا y donc y égale à quoi elle est égale à x moins 32,96 divisé par 0,66 صح خرجت منها y ولات عندي une autre droite de y en fonction de x راكم معايا D'accord. هكذا ماشي vous allez donner des valeurs pour y pour déduire celle de x non la même لازم يكون عندكم la même sur le même plan راح ترسموا les deux droites هكذا donc لازم تكتبوا y en fonction de x تكتبوهم كتابة نتوما كي تعودوا تحوسوا عليهم كل واحد وحده بصح بوغ لا ريبريزونطاسيون غرافيك لازم وحده فيهم سورتو هذيك اللي تكون اكس اون فونكسيون تروحوا تكتبوها كيما قلت لكم y en fonction de x وترسموها كيما درتو بوغ لوتر vous donnez des valeurs pour x هكذا et لو كان les mêmes valeurs vous déduisez celle de y et vous allez trouver deux droites donc نتوما في هذه الحاله باسكو لو ار لقيتوه 0.98 راح تلقاوهم les deux droites presque منطبقين على بعضهم باسكو عندنا une forte corrélation parce que parfois graphiquement تعرفوا بلي qu'il y a une forte corrélation كي يكونوا les deux droites كي نرسمهم la deuxième تكون بزاف قريبه على la première presque متطابقين هكذا دونك نقول بلي qu'il y a une forte corrélation بيناتهم مفهوم دونك هذه هي لا remarque اللي كنت عندي بقات لي في statistique descriptive une remarque كانت بقات لي في بروبا نعاود نولي لهذا ليكزارسيس تاع بروبا ان اكزارسيس ما درتوش معكم نبعثه لكم تاع لو ليافغ باسكو راح الوقت جي با انكور بريباري لو ديني دونك مام نتوما عييتوا عندنا بلوس دو 2 زور ورانا كيف هذا اللي انتريسون هذا تاع لو ليافغ بصح هنايا باغ اكزومبل بلا ما ندخل في لي ديتاي دونك برك ريمارك هنايا قالوا لنا لي زيفينمون سون انديبوندون هكذا كي قالوا لنا لي زيفينمون سون انديبوندون بلا ما نعرفوا لو كونتوني تاع ليكزارسيس معليش برك هنايا بي دو ا و بي دو بي عطاو لنا كي وصلنا هنايا نديروا لا بروبا دو لونيون هكذا راكم معايا كي وصلنا نديروا لا بروبا دو لونيون نديروا توجور لا سوم دي بروبا موا لا بروبا دو لانترسيكسيون اي بان لا بروبا دو لانترسيكسيون كيكونوا يقولوا لنا بليك ا اي بي سون انديبوندون سي لو برودوي تاعي en présentiel الا شفيتو Oui, madame, on l'a fait présent. comme على لي كا عطيت لكم لي 3 كا قلت لكم parfois يقول لكم A et B sont indépendants donc la proba de l'intersection c'est le produit des probas هذه حاجه قلت لكم اذا كان قالوا لكم A et B sont disjoints معناتها على l'ensemble vide donc la proba égale à 0 شفيتو سمعتوني Oui, madame. la connexion سمعتوني ولا كي يقول لي هو بي دو ا ساش يكون
دونك انايا نحسب بي دو 1 انتر بي. على بالك بلي بي دو 1 انتر بي هي بي دو 1 ساشون بي فوا بي دو بي. مفهوم؟ ولا عطاني هو بي دو بي ساشون 1 ندير 1 فوا بي. الا لقيت ان اكزرسيس هذاك لي اونتي اللي لقيت الا حوست عليه وسكتو نبعثه لكم ثاني هكذا فيه هاد ليك. دونك هذا ما كان ليافغ نبعثه لكم مي سيو تفهموا وحدكم باسكو لي فاسيل برك. Normalement, ce que j'ai préparé pour aujourd'hui, statistique simple, elle est simple. Donc, وحدكم تقراوها ما فيها والو. تفكروا كيفاش تحسبوا le mode, la médiane, les quantiles et tout ça. Tout ça parce que sûrement, يطيحوا لكم un exercice statistique simple, un exercice statistique double et un exercice de proba. راه 4 exercices de proba. لكم انا الجون معناتها كيما هذا راح يطيح انا ما نعرفش ما دخلني سونس وين لو سورت ديكزارسيس لي 4 شابيتر اللي قريتوهم ستاتيك سامبل دوبل بروبا صدق هاد لي شوز تاع انا بيتيتر انا دي بروبا بلس لو بروبا كونديسيونيل تاع بيز و probabilité توتال. دونك هذا واش عندنا اليوم. Donc, est-ce que vous avez des questions? Est-ce que vous avez des questions? C'est clair, madame, merci. Elle était utile pour vous cette. Oui, madame, bien sûr. madame. Oui, beaucoup. D'accord. المهم زيدوا قراو شويه من عندكم نتوما وان شاء الله ربي يوفقكم. كوراج والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Merci, madame. Au revoir. Merci, Pourquoi vous madame. changez? Pourquoi vous parlez de cette façon? Vous faites le clown? Il y a genre de... Je suis très très gentil avec vous, donc il faut que bien, soit avec vous-même ou là avec vos enseignants.